De saint François de Sales, traité de l'amour de Dieu, livre 10, chapitre 10. Comment nous devons aimer la divine bonté souverainement plus que nous-mêmes. Aristote a eu raison de dire que le bien est voirement aimable, mais à un chacun principalement son bien propre, de sorte que l'amour que nous avons envers autrui provient de celui que nous avons envers nous-mêmes. Car comme pouvait dire autre chose un philosophe qui non seulement n'aima pas Dieu, mais ne parla même presque jamais de l'amour de Dieu? Amour de Dieu néanmoins, qui précède tout amour de nous-mêmes, voire selon l'inclination naturelle de notre volonté, ainsi que j'ai déclaré au premier livre. La volonté, certes, est tellement dédiée, et s'il faut ainsi dire, elle est tellement consacrée à la bonté, que si une bonté infinie lui est montrée clairement, il est impossible sans miracle qu'elle ne l'aime souverainement. Ainsi les bienheureux sont ravis et nécessités, quoique non forcés d'aimer Dieu, duquel ils voient clairement la souveraine beauté, ce que l'Écriture montre assez quand elle compare le contentement qui comble les cœurs de ces glorieux habitants de la Jérusalem céleste à un torrent et fleuve impétueux. Psaume 45, verset 5. Duquel on ne peut empêcher les ondes qu'elles ne s'épanchent sur les plaines qu'elles rencontrent. Mais en cette vie mortelle, Théotime, nous ne sommes pas nécessités de l'aimer si souverainement, d'autant que nous ne le connaissons pas si clairement. Au ciel, où nous le verrons face à face, nous l'aimerons cœur à cœur, c'est-à-dire, comme nous verrons tous, un chacun selon sa mesure, l'infinité de sa beauté, d'une vue souverainement claire, aussi serons-nous ravis en l'amour de son infinie bonté, d'un ravissement souverainement fort auquel nous ne voudrons ni ne pourrons vouloir faire jamais aucune résistance. Mais ici-bas en terre, où nous ne voyons pas cette souveraine bonté en sa beauté, mais l'entrevoyons seulement entre nos obscurités, nous sommes à la vérité inclinés et alléchés, mais non pas nécessités de l'aimer plus que nous-mêmes, mais plutôt au contraire, quoique nous ayons cette sainte inclination naturelle d'aimer la divinité sur toute chose, nous n'avons pas néanmoins la force de la pratiquer si cette même divinité ne répand surnaturellement dans nos cœurs sa très sainte charité. Or il est vrai pourtant que, comme la claire vue de la divinité produit infailliblement la nécessité de l'aimer plus que nous-mêmes, aussi l'entrevue, c'est-à-dire la connaissance naturelle de la divinité, produit infailliblement l'inclination et tendance à l'aimer plus que nous-mêmes. Ah, de grâce, Théotime, la volonté toute destinée à l'amour du bien, comment en pourrait-elle tant soit peu connaître un souverain sans être de même tant soit peu inclinée à l'aimer souverainement? Entre tous les biens qui ne sont pas infinis, notre volonté préférera toujours en son amour celui qui lui est plus proche et surtout le sien propre. Mais il y a si peu de proportion entre l'infini et le fini, que notre volonté qui connaît un bien infini est sans doute ébranlée, inclinée et incitée de préférer l'amitié de l'abîme de cette bonté infinie à toutes sortes d'autres amours et à celui-là encore de nous-mêmes. Mais surtout, cette inclination est forte parce que nous sommes plus en Dieu qu'en nous-mêmes, nous vivons plus en lui qu'en nous, et sommes tellement de lui, par lui, pour lui et à lui, que nous ne saurions de sens rassis penser ce que nous lui sommes et ce qu'il nous est, que nous ne soyons forcés de crier « Je suis vôtre, Seigneur, et ne dois être qu'à vous, mon âme est vôtre, et ne doit vivre que par vous. Ma volonté est vôtre, et ne doit aimer que pour vous. Mon amour est vôtre, et ne doit tendre qu'en vous. Je vous dois aimer comme mon premier principe, puisque je suis de vous.
Je dois aimer comme ma faim et mon repos, puisque je suis pour vous. Je vous dois aimer plus que mon être, puisque mon être subsiste par vous. Je vous dois aimer plus que moi-même, puisque je suis tout à vous et en vous. Que s'il y avait ou pouvoir avoir quelque souveraine bonté de laquelle nous fussions indépendants, pourvu que nous puissions nous unir à elle par amour, encore serions-nous incités à l'aimer plus que nous-mêmes, puisque l'infini de sa suavité serait toujours souverainement plus forte pour attirer notre volonté à son amour que toutes les autres bontés, et même que la nôtre propre. Mais si, par imagination de choses impossibles, il y avait une infinie bonté à laquelle nous n'eussions nulle sorte d'appartenance et avec laquelle nous ne puissions avoir aucune union ni communication, nous l'estimerions certes plus que nous-mêmes, car nous connaîtrions qu'étant infinie, elle serait plus estimable et aimable que nous, et par conséquent nous pourrions faire des simples souhaits de la pouvoir aimer. Mais à proprement parler, nous ne l'aimerions pas, puisque l'amour regarde l'union, et beaucoup moins pourrions-nous avoir la charité envers elle, puisque la charité est une amitié, et l'amitié ne peut être que réciproque, ayant pour fondement la communication et pour fin l'union. Ce que je dis ainsi pour certains esprits chimériques et vains, qui sur des imaginations impertinentes roulent bien souvent des discours mélancoliques qui les affligent grandement. Mais quant à nous, Théotime, mon cher ami, nous voyons bien que nous ne pouvons être vrais hommes sans avoir inclination d'aimer Dieu plus que nous-mêmes, ni vrais chrétiens sans pratiquer cette inclination. Aimons plus que nous-mêmes celui qui nous est plus que tout et plus que nous-mêmes. Amen, il est vrai.